Жалғастырсақ, әкімшілік әділеттік пен құқық қорғаудың тиімділігін арттыру. Бүгін жоғарғы сотта 8 елдің сот жүйесі мамандары ғылыми тәжірибелік конференцияда бас қосты. Жиында сала қызметкерлері сот жүйесіндегі осал тұстарды жетілдірудің жолдарын талқылады. Мамандандырылған әкімшілік соттардың жұмысын жаңғырту мәселесіне де ерекше екпін беріліп, әкімшілік соттарға мемлекеттік орган мен азаматтар арасындағы істерді қарау құзыретін беру бастамасы да айтылды. Халықаралық жиында құқықтық жүйені дамытудың басқа да қордаланған мәселелері сөз болды. Жиналғандар конференция аясында сессияларға бөлініп, тәжірибе алмасты.